खुलुमो जतनि खाजानि दाखुकते बुखुक संनो बस्कांनि 21 December नि हरो जों पालाइना थाङि दङ चिनि Tring ba Tripura era Bisi kwtal Lamsokna panda hingkai athayengkha 29 Krishnapur ni Manik Hati thayo hingkai ang bipasari ang Phai tongo norong baksa panda o manjakna bagwi KHORANG MUSICAL BAND Bai gadalui hambai Khulumka ang Sorgosri Perma ang Phai tongo norong joto baksa chini Tring Bisi kwtal no Lamsokna bagwi Phai Manik Hati Krishnapur tai norok jotono kobobung narugo phaidi jotono pal baksa ke chini khulumkha tele amara amsani jotono korongno ang Phai tongo 21 December Tring Bisi kwtal palaina bagai tele amara Manik Hati wo genor jotono phaidi chung jotono pal baksa Tring Bisi kwtal Lamsoknainai tongthoklainai jotono khulumkha hambai. Hi guys, welcome to Phuro ang Manik Hati. Khulumkha jotono ang belaikheno perma Khulumkha jotono no ang Buddha Dewan ma jotono khulumkha rangchakni dakhukte bukhukso ang usha Khulumkha rangchakni dakhukte bukhuksong telamura Krishnapur amsaini jotto lukurokno taklai Bisi kwtal Tring no Lamsokna ni bagwi Manik Hati o kaisa kotorma tongthothok naithothok hohomdodom khe Tring Bisi kwtal no Lamsokna ni thanglai tongo o jagao Tripura Haste ni belaikheno mungganang KHORANG MUSICAL BAND ni Rwchabkwrwngrok Phai manjak phainai gadal phainai belaikheno tongthoklainai o pandao sanjani simi no norok Phai manjak phaibaidi rangchani dakhukte bukhsong sini thinangni kok sini laibumani kok sung salaiano Rwchabkwrwngrok tongthoklainai tai o thinangni laibumani kok no sung sakbai thangbo silaiano rangchani dakhukte bukhsong phaibaidi jotono KHORANG MUSICAL BAND Bai gadal phaidi nai phaidi tongthok phaidi tai laibuma sini hambai.